más cordial bienvenida al doctor que llega desde Hollywood, acá Noticias de la Mañana, el reconocido cardiólogo mundialmente, Ricardo Freile. Muchísimas gracias por acompañarnos el día de hoy. Bienvenido, doctor. El que afecta corazones. El doctor Corazones. El doctor Corazones. Hoy, y ya que estamos hablando sobre este tema, es importante también tener en cuenta que existen sonidos, el corazón también emite sonidos y hay situaciones en las que son anormales. Entonces son sonidos cardíacos anormales. ¿Cómo uno puede detectar que el sonido es toco, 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 toco o es toco, toco? Como la canción, así. Mi corazón suena tum, tum. ¿Cómo debe sonar realmente? Sí, lo interesante acá es que cuando uno escucha el corazón, o sea, justo acá traía el estetoscopio, que es la herramienta que más cargamos, bueno, la mayoría de los cardiólogos, porque no todos los doctores lo guindan, ¿no? Claro. Pero la idea del estetoscopio es poder escuchar esos sonidos del corazón que son emitidos por el cierre de las válvulas. ¿Ya? Y esos sonidos son dos ruidos, que uno más o menos los escucha como un lup-dup, lup-dup, lup-dup. Ese es el sonido normal. ¿Ya? Cuando hay una normalidad en el corazón, ya no se escucha el lup-dup, se puede escuchar un lup, lup, y eso es un soplo, es un ruido anómalo. Yo hace algún tiempo atrás me hice un examen, ¿no? Sí, tú me contaste, ¿no? Claro, sí, justamente lo ¿Y qué conté, te ¿no? salió, Isaacito? En el tiempo que yo entrenaba fútbol. ¿Ya? Entonces el doctor me dice que tengo un pequeño soplo, Ok. pero eso puede ser o se puede originar porque sufro de alergia o yo no puedo tener gripe, yo no puedo tener enfermedades Cosas tan sencillas. respiratorias porque eso empeoraría y haría que el soplo... o sea, pero eso se puede recuperar. Sí, es algo común que preguntan las madres y vienen a veces a la consulta y dicen, miren, a mi niño pequeño le han encontrado un soplo. Ajá. Y a veces, por despreocupación, dicen, no, pero dijeron que lo esté chequeando. Y que eso se pasa, no pasa nada. Ok. Y se pasa. Lo importante es en ese momento poder decir, este soplo es patológico, o sea, es una enfermedad, un defecto cardíaco, o este soplo es inocente. O sea, usted lo vería como especialista. Exacto. Pero ahora, puede pasar que nosotros sintamos, porque yo no puedo escuchar mi corazón, pero quizás al tocarlo uno Exacto. más o menos lo siente, ¿no? Sientes que no está normal, no está latiendo como debe ser, ¿eh? Pero puede pasar eso sin dolor, que podría ser más preocupante inclusive, Claro. ¿no? Y dentro de lo que tú mencionas, cuando un soplo es patológico, o sea, por enfermedad, tú tienes síntomas llamativos, Ajá. sea de niño o de adulto. Puedes tener, por ejemplo, sensación de mareos o Ok. desmayos. Puede comenzarte a faltar el aire. Por ejemplo, tú antes corrías 2 kilómetros o subías Ajá. 2 pisos de escaleras y ahora a los 2 pisos sientes que Te falta el me oxígeno. falta el aire o me duele el pecho o me palpita. Entonces hay síntomas que acompañan a ese ruido y eso te dice, ya esto no es tan normal. O en los niños ponerse los dedos morados o la nariz morada. verdad, claro. Cianosis que se le llama. ¿Y dónde viene a ser lo más alarmante? A ver, lo más alarmante es que cuando tú estudias el corazón y escuchas el soplo, lo ideal es hacerle inicialmente un electrocardiograma, pero lo mejor es un ecocardiograma. Que va a ver qué cosa, las válvulas y las paredes. Los soplos se generan generalmente porque hay huequitos, orificios que se llaman comunicaciones y que hace que la sangre se pase de un lado al otro. O en su defecto que las válvulas estén dañadas, Ok. que se llaman insuficiencias o estenosis. Y eso genera que la sangre se mueva turbulentamente y genera el soplo. Ah, y en ocasiones también puede crear trombos, por si acaso. Exactamente. Porque yo conozco el caso de un periodista, deportivo, me comentaba justamente, estábamos hablando sobre este tema, que es tan importante chequearlo. Y dice que él era un deportista, era normal, y de repente un día se sienta con el tío, que justamente también es médico, y sentado en la oficina, conversando, de repente, ¡pum!, Ay, cayó no. encima del escritorio. Preocupante. Y había sido un trombo que había subido y estuvo mucho tiempo mal. O sea, ¿cómo uno puede detectar eso? ¿Qué es lo que hay que hacer? ¿Hay que hacerse chequeos anuales, mensuales? Si a ti ya Síntomas, te detectan un soplo, ya sea de pequeño o de adulto, lo importante es saber su severidad por un ecocardiograma y sus síntomas. Si tú tienes ya síntomas o es severo, por ejemplo, el agujerito o la válvula que esté lesionada, probablemente ya hay que tratarlo, Ajá. porque si no puede ser peligroso para tu vida. ¿Y puede cómo se ocurrir. lo trata? Y miren lo interesante, dentro del tratamiento, antes cuando tú tenías un soplo era abrirte el pecho, era la única opción. Ay. Y obviamente ir a una cirugía cardíaca, abrirte el pecho, genera miedo. Pero la medicina evoluciona también. Pero la medicina evoluciona y ahora tenemos como alternativa, según las condiciones, cerrar esos agujeritos o esas válvulas por un tipo cateterismo donde entran por aquí y más te reparan el sencillo. agujerito. Y en menos de 1 hora y media
ya estás afuera. Así de sencillo. Así de sencillo. Pero entonces, pero yo tendría que chequearme, prechequear. Tendrías que chequearte porque a veces dejan eso y dicen, no, un soplo y después, Porque me canso. hay en ocasiones, y rápido para ir cerrando ya, hay en ocasiones en que yo estoy, por ejemplo, así, ya ves, estoy, y como que ¡ping! Uy, Isacito, me Yo preocupa. creo que ya O sea, toca- no, toca- sí. preocupa, Isacito. No, pero no lo estoy diciendo por alarmar, No, sí, sí. me ha pasado, o sea, Ya, pues ahí recién... Ya, no, ya está, desde la otra vez está que me dice que va y todavía Claro, lo seguimos. y no va de ley, no ya va. después cuando ya se cansa y va a venir para acá. Claro, Bueno. mire, eso es lo que no hay que hacer y me Descuidarse. involucro también en ese tema de que uno a veces piensa que la salud nos deja como postergarlo. Sí. No hay que hacerlo, chicos, hay que darle prioridad a la salud. Si no tenemos salud, no tenemos nada. Doctor, para concluir, ¿cuántas veces hay que hacerse los exámenes o los choqueos del corazón? Por lo menos, si te han detectado un soplo y te están siguiendo, como mínimo cada 6 meses a un año, hacerte un control de ¿Y ecocardiograma. una persona normal? Y una persona normal, una vez al año, desde los 30 para adelante, que ahora es donde más nos enfermamos, es más que suficiente. Ok, Ya estoy listo. somatizando la vaina, la verdad. Ya Y estoy Isacito, faltando el aire, pilas. ya. Te lo Pilas. prometo, como que me falta el aire. Pero Doc, No, Isaac, gracias. Como siempre es un Gracias, gustazo doctor. tenerte acá con esas recomendaciones que de hecho le va a servir, va a ser muy útil a todas las personas que nos están escuchando en casa. Ahora sí nos vamos, señores, con José Luis, el rubio Arevalo. Un abrazo enorme para ti, amigo, porque se encuentra con un emprendedor más. Cuéntanos, José Luis. Adelante.